praying for the community. And shall so inform the organizers within 48 hours of receiving the notice. Li finn respekte le dele. Selman, li dir ki li kapav, si ena sifizaman de rezon ki, malgre le kondision inpoze, hein, li pa pou sifi pou ena public disorder, ki zame nou finn ena dan okenn nou bann manifestasion, pa finn ena public disorder, damage to property, toultan sete pasifik, or disruption of the life of the community. Donk, ou pe deranz, disrupt, ou pe deranz, ou pe anpes sertenn kiksoz, lavi de lakominote. Ler nou asosie sa ek nou definision ki nou ti ena avan, definision la kler, ke ler nou retourne, maintenance of supplies and services essential to the life of the community. Maintenance, se pou maintenir, pou maintenir services, pou maintenir supplies, sa ki bizin pou lavi. Nou pa pe koz pe blok lepor, nou pe fer enn manifestasion, pe blok lepor, pe anpes prodwi sorti dan lepor. Nou pa pe koz, nou pe fer enn manifestasion ki nou pe blok santral CEB, nou pe blok dilo, anpes dimoun gagn. Pa sa ki nou pe koze la. Nou pe koz enn go-slow ki li ti pou retard petet d'1 er, enn rali ki sorti Pamplemousses, ki sorti Rose-Hill, ki li pou pas dan bann lavil, parski ou bizin ena enn drwa dan enn sosiete demokratik pou ou manifeste. Si ou pena sa drwa la, se ki, sa se akwa ki ou pa kapav ena drwa manifeste, e li servi bann tax abizif, inzis. Eski li pe maintenir enn lord dan le pei an se fezan? Parski le pouvwar dan so lame, li kapav pas lalwa, li fer li. E se ki li finn fer. E nou ena drwa konteste enn lalwa ki inzis. Se nou drwa. Pasifikman. Sa osi, ler ou lir sa, ou lir larepons di Premie Minis, pardon, larepons de lapolis, se kler ke lapolis pe fer enn abi de pouvwar.